Hello les gens, ici Zalug, j'espère que vous allez bien. Et aujourd'hui, dans le calendrier, pour attendre patiemment Noël, on se retrouve pour l'ouverture d'une Pokébox de Ronflex, donc de Pokémon Go. Donc on se retrouve, la Pokébox était déblistée, j'ai ouvert et déjà on remarque un petit problème de cadrage sur la carte. Est-ce dérangeant? Oui, non. Et donc il y a une deuxième carte aussi derrière avec le Pikachu. Donc cette carte là c'est une carte promo. Et avec le petit détail que là c'est des cadeaux qu'on s'envoie sur Pokémon Go. Ah oui, donc il y a vraiment eu un problème de cadrage uniquement sur le Ronflex. D'ailleurs, juste par curiosité, dites-moi si vous avez acheté ce genre d'item et si vous avez eu des problèmes de cadrage sur le Ronflex. Ça m'intéressera de savoir si c'est pour tout le monde ou si c'est juste moi qui ai eu pas de chance. Après, comme j'ai dit, c'est pas trop un truc qui me dérange, donc c'est pas très grave. Ensuite, les petits stickers de Ronflex, l'Euphorie et Pikachu. Donc ça, à mon avis, il y en a dans chaque Pokébox. Le petit code, enfin des petits codes pour le jeu Pokémon Go. Petit code pour le Ronflex qui est cadeau. Ça, vous voyez, c'est la magie de Noël qui opère. C'est mon cadeau avant l'heure. Ainsi que 4 boosters Pokémon Go. Allez, c'est parti pour ce premier booster. Le code, je le mets toujours à l'envers, je sais pas comment que je fais. Un, 2, 3, 4. Le Carapace, Super Bonbon, Cameru, Sauf-Qui-Pou, Pochijon, Bulbizarre, Carapuce, Quenosaur, le Onix en reverse et derrière nous aurons... Ouh, ça commence bien. Ça c'est intéressant. Un type dragon. Ah magnifique, le Dracolos V. Ça commence bien avec le Dracolos V que je dois avoir. Ça me dit quelque chose. Je vous tiendrai au courant sur le montage, mais je pense que je l'ai déjà eu puisque je vous avais posé la... Enfin, j'ai dû l'avoir dans une vidéo, c'est que j'avais tiré le Beto Chef aussi. Et que je savais pas lequel départager. Deuxième booster. 1, 2, 3, 4. Steelix. Capitaine d'équipe Campbella. Déflaisant. Ratatac d'Alola. Colombo. Ambrilex. Natu, oui. Capidextre. Oh. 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 Oh, attendez. Faut que je comprenne ce qui m'arrive. Le Dracofeu radieux. C'est vraiment plus que la magie de Noël, là. C'est pas possible. Au niveau de la deuxième carte, attendez. C'est quoi? Le petit électeur en holographique. C'est-à-dire qu'on commence l'ouverture, on a déjà 2 ultras. Et pas des moindres en plus, le Dracofeu radieux. Mais il est juste sublime en fait. Allez, l'avant-dernier booster, donc le troisième booster pour cette vidéo. 1, 2, 3, 4. Allez, Xatu. Capitaine d'équipe blanche. Solaroc. Salamèche. Capumin. Bulbizarre. Pochijon. Magikarp. En reverse, l'incubateur d'œufs. Et derrière, nous aurons petit Articodin holographique. Fallait que ça se calme à un moment donné. Le petit Articodin qui fait plaisir tout de même. Hein. Alors je crois que je l'avais déjà, je suis pas sûr en fait. Ça fait un bout de temps que j'ai pas réouvert un peu de booster Pokémon Go et que j'ai pas regardé ma collection. Donc je sais plus trop. Et là, ça c'est le dernier booster. En soi, j'en attends rien de spécial parce que j'ai déjà fait une très belle ouverture en 2 boosters. Je suis déjà très content. Donc, s'il y a une petite V, c'est vraiment un plus. Je vous le dis honnêtement. Allez, le dernier booster. Le Vénard, Steelix, Xatu, Ambrilex, Capumin, Mimigal, Ratata d'Alola, Sauf-Qui-Pou. En reverse, le Meltan. Et derrière... Allez, un petit Nafali pour terminer cette ouverture.
C'est parfait. Allez, ces 4 boosters ont été déballés. On va passer au récap. Donc, je vais tout de même vous remontrer les promos, qui donc là avec le Ronflex. Le petit Pikachu, au final, j'apprécie fortement son illustration, elle est magnifique. Ensuite, au niveau des holos, des boosters, donc on a le Elector. On a l'Articodin. Il manquerait plus que le Sulfura. Mais à la place du Sulfura, on a eu le Nymphali. Qui est une très belle carte. Au niveau des ultra rares, donc il y a le Dracofeu. Franchement, l'illustration, elle est sublime avec les effets de mouvement, les effets... En plus, les effets de mouvement, et j'allais dire mouvement d'ombre, les effets d'ombre, mais vu qu'il n'y en a pas, donc c'est vraiment l'effet de mouvement, il est très bien réalisé. La masterpiece. Et pour que j'emploie de l'anglais, il faut vraiment y aller avec le seul Dracofeu, enfin pas le seul, mais le Dracofeu radio. Franchement, mais il est trop beau. Donc voilà, c'est ce qui met fin à cette vidéo. Si la vidéo vous a plu, je vous invite à mettre un pouce bleu, à vous abonner à la chaîne en cliquant sur la petite cloche pour ne pas louper mes prochaines vidéos. Dans la description, vous retrouverez les liens de mon Instagram et de mon compte Card Market. Je vous remercie d'avoir pris le temps d'avoir regardé cette vidéo et moi je vous dis à très bientôt.